Hainai 2023 chongmari eba Bidhan Sabhani chongmari yo kokolayangnai Tripura motha aboni karoi tabuk amchai kamio no joto ni buku khanai tongo sung so phaina hingke Tripura motha koplayangnai hinui joto no serai ni simi okra rok anto sai tongo aboni karoi tini nungjakha sung Abu Bakrani bini bai musamani nungjakha lukurok bai tai Tripura sa atong tai boma bodolok bai musamani nungjakha naitongna rok Tripura news channel ni bisingtwi.